Listen o. My oga, e too stingy. Chai! Efi akpụa gị isi. I want you to give me talk and do. Isi ọ na-agbanye ọrụ n'ọkpa ya. Anything wey I tell am, make him do am for me. Your request has been granted. Yes, come in. Bros. Hey, Mike, how are you? How far? How far now? Did I hear you clear? That night, just go mama put go chop. Are you stupid? Bro, sit down. Funke! Sit down now. What's your problem? Why you dey high? See, see, see. E get some kind thing we need to rearrange for this our office. So I don write them down. I don go do my background work. You know, you need to increase my salary. One. Number two, you get to, you know, pay me official car. Then one last thing, one last thing, eh? That your wife. That your wife too fine. She be like money bread. Just one night. Mike, Mike, my big bros. Na my name be that. You know you're my guy. Apart from the fact that I employed you, you're still my big bros and you're my guy. So anything for you. Anyway, I think we need to start something very fast. You're saying that they are actually simple. You said you want increase to your salary, right? You want increase to your salary. Just give me. So how is work with you? Yes, come in. Mike, Mike. Boss, you sent for us. Do me a favor. Take Mike out of my office now and take him straight to the psychiatry office now. All right.